Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas. Amalia, entun no may sako na baro. Harapin ka to. Asawain ka to. Be, di kamit kayat. Abay ko mga dinagkayat. Apay, agbaling kanto ka di nga engineer, doktor, accountant, no businessman? Saan siguro? Tadyak to lagi di agbasa ti kolehiyo. Anyan ti nga rod ti mabalin mo nga ipanakil kanyak. Tapno mayatak ang magkiasawa kin ka. Oh, basta. Agsaganak to na yung bag. Isaganak to ti amin. Tapno da pangasawa ken ka. Naaramid da ito'y manong name na dahil kampala iti 4th year high school. Dalagang agkurso na da akon kani Amalia. Isungeng karik kang kuha na manong. Ngayon to may sakon nga nananay nga baro, armag to, asawa to isuna, babaen intinak pa ng sagana ti amin. Magital-talon kam laing ken makibangbangkap kam laing ken itatang manong name. Ngam nagagatak iti talon ken bangkag. Nalagagatang agtarakan iti dingwen. Isong iti naggraduar ko niti high school, manong nemi, saan ako nga nag-college, tinulong ako ni tatang, iti talon ken bangkag, adan bukod ko nga talon. Nagbingay kami kini tatang, adan pa yun bukod ko nga bangkag, pag mulmula, dinaduma-duma nga nateng. Ken kastamatan, at pa yun bukod ko nga baka, ken dadumapay nga tarakin ko ang dingwen. Tilang ko kami manong nemi, ket iti nagdisuan ti balaymi, ken adda, panglawain nga lute nga nakasaganan tumit nga nakpangipatakdenan tagbalin nga balaymi. Kaya kakalbasan ti 5 nga tawen manong nemi pinasyar kon ni Amalia tapno inakon Armen ken maibagak meten nga nakasagana akon ang mga sawa ken kuwana. Flowers for you. And chocolate for you, Amalia. Lari? Aping ita ka laeng? Kway. Sumarik ka. Ken thank you I'm karagito inted mo ha. Agduo ka. Agyamanak. Ulitek dyan sa lusog ko itay. Aping ita ka laeng nga umay nakpasyaren. Nasuro ka na 5 atawen tinapalabas Owen. Nasurukin nga 5 nga taon, sipo din baga keng kaidi, nga umay kanto Armen, nga asawain kanto. Kung amin, insaganak ti amin. Insagana nga niya? Insaganak na kiti pangasawa keng ka. Dabukod kun nga talon, bangkag, taraken, lute, nga pakaidistuan do ti may patakder nga balay. Ken adan ornong ko iti bangko. Kasagayam. Ngimdalado ti amin, Lari. Gaputan na tulagyan ti kasarmi ken ni Hildo. Ken kang runaan ti amin. Masikuga kun. Hanya? Tingkay nangigan papagayam ket subag manulay nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam ti yung Lari iti Ilocos Norte. Na daytoy tinapili nga bestseller of the first week iti bulan ti Setyembre iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025 babayan kini Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii ken di programa ti nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag ni manong yu anemi na to Nemi Ruiz siyak tinangakam iti Lari kada tay dialogue itay nga kanangigan ni met Mami Merlin Pascual Ruiz ti akem nga Amalia. Kasano nga nangabak dito pakasaritaan ni Lari kan anyat pakabuklan ti pakasaritaan na saan nyo nga nangeg iti na ibasa Biyernes sa radya ng Jack Mariro kada inak to ituloy nga istoryan ka na kayo no kasano ti pag nagpatinggaan ken nagbaling nga success story ti pakasaritaan ni Lari.
Ayat ko ang iyawis papagayam ti pa nagsurat yu iti programa at nga lagip tinapalabas iti Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025 kabotag kakalakil dagiti premyo. Malaksid iti weekly and monthly prizes at agurore kada kayo dakil nga grand prizes. Grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Nagdakil, di ba? Okay. Ket numadama kita nga agbibuya. Ano ito yung video, iti page di paring Ray, ken iti YouTube channel na nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award YouTube channel. Paki-share, paki-like, ken nag-subscribe kayo. Kaya dito may page di paring Ray nga Ray Fiesta Sentensiador Award, like kayo, i-share yo, ken saan nyo pa na ipalo dito nga page na follow kay kuma. Kastoy, ituloy tayo dito pagkasalitaan ni Larry no apay nga nagbaling ko na nga success story at appealing a bestseller first week iti bulan ti September. First week pa lang ha. Okay? Kastoy di kiti pasamak. Siyempre nagsakit tinakim ni Larry kapot na dinanamnamain nga kalpasan ti 5 nga tawen nga saan nga pinaspasyar ni Amalia nga insaganaan na ti amin. Nakaw, masikong madgayaman, ken natulagan ti kalaysada, ken ni Hildo, kasda ko na itay. Dinaramid naman ng nemi, adadagiti gundahoy nga nagbarbartek, gabot ti sakit tinakam na. Nabaybayan naman ng nemi, ti bangkang na, dagiti taraken na, ngam saan nga nagsarday. Da tatang kininanang na nga nang bagbaga ken kuana. Aging ka nga naamiris na matlaeng nga wanti malala na ti panagbarbartek na ket nagsingsingpet matlaeng sa naintuloy iti nagtrabaho, nagtalo, nagbangkag ken nagtaraken. Ket iti maysa nga aldaw nga panagturong na dito sa syudad Tilawag tapno mapanaggatang kadagiti kasapulan na nga agtaraken ken dagiti kasapulan digiti mula na kalbasan nga naibangko na dito naglakwan na iti nateng papagayam ket namam muna ti maysa nga babae iti paggatangan iti abuno ono paggatangan iti feeds namam muna rito ket kasla nagungar man ti puso na ket na in love ken kuana. Iso da ito'y ni Angel pawagayam. Nagamamuda ang nagraip da kinidakulap da. Ket siyempre, namuan na no taga-ano, naalan na ti cellphone number na, ket nagtetext da, nagchat-chat da. Lalo sa magpadal madgayam iti kasasaad, high school graduate lang, agtrabaho mat nga agururnong, nga agsapsapol iti pada na nga adlamat ten urnong na ken nakasakanan para iti panagpamilya. So dagayam ti nagkagasat. Wen, isudat nagkagasat. Gabot iti pasyaran na kapanda mismo iti lugar da papagayam ket namamuna dagiti naganak ken kakabsat na aging indaton nan ti panagayat na ket kalpasan 3 nga bulan addan nagkinawatan dagiti puso da. Ken iti kalaysada makuna nga ingrante gabot na isagana anti amin kasla kasar ti adda mabalin na takasano takkel ti ornong na iti bangko ni Larry sa ado ti taraken na nga baboy nadumapay dingwen iso nga nasaganaan ti amin kadidi tanagkalaysadan siyempre inyawid siyempre ilari tinagbaling nga asawa na
ket kabayatan data napatakder maten ti balay da akas iti plano na nga pangisaganaan ti may parakder nga balay idi daadan anak dang maysa adda maten bukod dang balay. May panggapatan kaniya Amalia agbababawi piman tagpeso nga nagasawa na kini Hildo ngam nagbalimot nga irresponsable nga asawa kin ama ni Hildo. So ano kasta nga dagundaway nga makapagsalita dalari kini Amalia. Kung kunan ni Amalia, sayang. Sikala ko man. Kinapud no na lari ko na. Ino ko mata pinasyar nak idi kalpasa nga naggraduar tayo ti high school. Baka si kamit laing imbes kan Hildo. Siguro ka talaga saan nga si kakin siya tinikari. No dekad da kayo tati asawam. Ala, sabi ko ma, nagtuloy tiragsakyo, iti pamilyam. Kung naman idi nilari, alag sabi ko man, tagbalbali tumatlang ni Hildo, tapno saan mako nang agbabawi ka, idi pa nakiasawang kang kuana. Naandahan da iti talo nga anak, da lari, ken ti asawa na, ket siyempre, intultuloy da, iti tinulong, para tinanay nga napanakaisagana tinaranyag amasakbayan dagiti taluan nakda. No idi ket insaganaan ni Larry ti panangasawa na kuma kini Amalia ket gabota saad nga isudat na ikari. No di ket isuda kini ni Angel isagsaganaan mo ita dagiti agasawa panagsagana para tinaranyag amasakbayan dagiti talo nga nakda. Dito nga ron papagahim ti pakabuklan ti pakasalitaan ni Larry iti Ilocos Norte panagsagana insaganaan nga edit imuna ti first love na yung saan nga isuda iti nagkagasat no digat dito may kadua nga ayat na kita panagsagana iti raramidan da para tinaran niya kamasakbayan di kita anak papagahim ni manong nyo naming rules dito thank you tingkay pa nagbuya kahit ulitek, sabi ko ba tagtuloy tingkay pa ng buya kada kita may upload iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta SENTENSIADOR Award kan iti YouTube channel na no isut para ka i-upload na dito nga intay ramidan yung video kablawan tayo man diragsak nga pa nagbuya ken thank you na Paulina Balwalo Bautista iti Waipaw Hawaii ni Eufemia Rivera Real Princess Santiago Fred Ruiz Saldi Palaspas Balasta astawatan kini Michelle Salvador ni Boy Lista Bobby Palada Eva Gacula Galima ni Fe Ragucos Bacani ni Manila ni Ana Pimentel ni Treyly Mateo Bello ni Tilocosor ni Norelin Perdido Tamala iti Bahrain ni Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii Marilyn Tamayo iti Sulsuna ni Leti Carbonel Tagabi iti Sarat astawatan kini Virginia Abasulo ni Virgie Floresca ni Esperanza Escobar iti Paris, France ni Patricia Balikad sabatan ni Erlinda Estibillo iti Hawaii. Pawakadak nga ron ng papagayam iti sabalin tumanin nga video ngantay pagkakaduan. Thank you for watching.